Greetings, everybody, and welcome again to Sierra Network. As wi de na Susan's Bay kɔmyuniti, wi kam ɔbzav bak aw di votin prosɛs de go ɔn na ya. Wi kam ɛn ɔbzav aw di votin prosɛs de go ɔn na Susan's Bay. As una de si. Polling station. Polling station sɛnta is 7. 2018 election, Susan's Bay. Polling station 7, sɛnta na 7. Dis ia, dis ilɛkshɔn na tu sɛnta dɛn. Kamara, Sesay, ɔda Sunday dɛn. 4 o'clock to 5 o'clock. Wetin a gɛt di kɔnsan na a gɛt, so ilɛkshɔn dɔn kam 6 o'clock. Dɛn se 5 o'clock. A nɔ rɛdi fɔ vot. Wɛl, wi kɔba di pikin fes, nɔ sho di pikin. Tɔn in fes. Wɛl, as una de yɛri di pipul dɛn na Susan's Bay. Wi de na Susan's Bay, as una de si. na Susan's Bay. Wi stil de na Susan's Bay as di voters dɛn de allege, dɛn de allege se malpractice wan go ɔn wit di ballot box dɛn. Aw dɛn si ballot box, bɔt wi nɔ ebul fɔ si dɛn tru di kamɛra. As di kamɛra de rayt naw de broadcast layv, wi nɔ ebul fɔ si ɛnitin lɛk da wan de. Bɔt na so di pipul dɛn allege, dɛn bi suspicious se tu ballot box dɛn de insay di polis post. Yu no, so wi de ya. Yes, we dɛn kip fɔ wi. Na dɛn kip am fɔ wi. Una de go. Wi nɔ de gri. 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 Ɔrayt, wi sista we bin de tɔk to wi, in vɔys kɔt rayt naw, bɔt i de tɔk on behalf of di disabled dɛn. Se frɔm dis mɔnin, dɛn nɔ ebul fɔ gi access to wan disabled fɔ vot, yu no. So i se fɔ pas ɔn da mɛsej to di authorities dɛn we de wach rayt naw. As i se, as i allege se no disabled nɔ ebul fɔ vot dɔŋ Susan's Bay, ɛn insɛf we de tɔk insɛf na disabled. So wi de na Susan's Bay as wi de bring una update ɔf wetin de apin dɔŋ ya. Yu no, di confusion we apin jɔs naw, di pipul dɛn allege se insay di polis post, tu ballot box dɛn de insay de we dɛn flɔp wit pepa dɛn. So that's why dɛn bin mek da confusion jɔs naw. Bɔt wi bin go de fɔ mek shɔ dat wi go ebul fɔ bring am to di kamɛra, bɔt wi nɔ ebul si ɛnitin lɛk da wan de. So Sierra Network nɔ go ebul kɔnfam wɛda da wan de na tru ɔ na lay. Bɔt na so di pipul dɛn allege. As unasɛf dɔn yɛri am frɔm dɛn voices dɛn, frɔm di pipul dɛn mawt dɛn. So, bɔt wi de ya as wi de bring una di coverage dɔŋ Susan's Bay. Ɛvritin wetin de apin na ya. Una de si di hall ɔ di center usay pipul dɛn de vot, i chok. So a nɔ go ebul fɔ go insay fɔ sho una aw di voting process de apin insay. So a jɔs de na di eria usay di voting de apin stil, ɛn a de sho una di surrounding. As una de si, lot of voters dɛn de voice out dɛn dissatisfaction, as most of dɛn se dɛn dɔn de ya frɔm dis mɔnin. Ɛn di tɛm rayt naw na 2:36, we na 24 minutes more to 3 p.m. Ɛn di voting fɔ dɔn bay 5 p.m. So di pipul dɛn de voice dɛn dissatisfaction as dɛn se dɛn want fɔ vot. Sɔm of dɛn se, trade pipul dɛn bin de tɛl dɛn se dɛn nɔ bin rɛjista. Bɔt naw we ilɛkshɔn de dɔn rich, dɛn dɔn kɔmɔt fɔ kam vot naw. Dɛn nɔ want fɔ gi dɛn access fɔ vot. So dɛn de ya so, wi de plead if authorities dɛn de we de pat of ECSL we de wach rayt naw, i go fayn fɔ mek dɛn kam dɔŋ Susan's Bay ɛn si aw fɔ rectify some of the issues dɛn we de apin dɔŋ Susan's Bay. Bikɔs di pipul dɛn, dɛn so frustrated dat dɛn dɔn de ya fɔ di entire de, sɔm of dɛn nɔ ebul fɔ vot yet. All the other side. Wi nɔ free and fair dis ilɛkshɔn. Wɛl, wi go muf frɔm dɛn pipul de bikɔs dɛn de kɔs rayt naw, ɛn wi nɔ want fɔ bring da wan de to di midia. Na di pepa dɛn dis we di pipul dɛn alɛj se dɛn flɔg insay bɔks, insay Ghana Must Go. Three Ghana Must Go. Three Ghana Must Go. Yu si, na dis dɛn de alɛj se na di fek votin slip dɛn. Wi bin de nia usay di pipul dɛn de protɛst, bɔt wi disayd fɔ kɔmɔt de bikɔs ɔf di langwej we dɛn dɔn stat fɔ yuz. Ɛn Sierra Network nɔ de ɛnkɔrej ɛni bad langwej. So wi disayd fɔ muf frɔm di pipul dɛn as dɛn stil de protɛst. Dɛn se di Ghana Must Go. Na tri Ghana Must Go dɛn se de insay di polis post. Di polis post we de dɔŋ Susan's Bay. Ɔrayt, fɔ yu we jɔs de jɔyn wi, di protɛst we yu de si di pipul dɛn de protɛst na di polis post. Dɛn se dɛn gɛt de tri Ghana Must Go. Yu de si di pepa we dɛn de sho. Dɛn se Ɔrayt, wi kam si if wi gɛt ɛnibɔdi fɔ tɔk to. Wi kam si if wi gɛt ɛnibɔdi fɔ tɔk to. So aw yu se na polisman tif am? Yu gɛt pruf? They are all accepting the policeman. They are all accepting. Di pipul dɛn dɔn mek lɔt ɔf allegations against di ECSL staff dɛn ɛn di polis. So a de tray fɔ si if a go gɛt ECSL staff dɛn we a go ebul fɔ tɔk to. At least lɛ wi go gɛt dɛn yon side of the story about the allegations we di pipul dɛn dɔn de mek. Bɔt wi nɔ de ebul fɔ si di ECSL staff dɛn. As una si, di domɔt lɔk, nɔ ebul fɔ go insay, yu no, ɛn a nɔ ebul fɔ gɛt ivin di elections observers dɛn. A nɔ ebul fɔ si bɛtɛ election observers as a bin si wan jisnɔ, bɔt a nɔ ebul fɔ si we a go ebul fɔ tɔk to. At least if a si election observers dɛn, wi go ebul fɔ tɔk to dɛn, lɛ wi yɛri dɛn yon say egen. Dem get di nem se we want to write, we wi rayt, na dem se wi go fɔ vot. Wɛl, wi go si if wi go ebul fɔ gɛt ɛni election observers dɛn, if wi go ebul fɔ gɛt ECSL staff, fɔ mek wi gɛt in yon say, mek wi gɛt in yon side of the story, bikɔs ɛvribɔdi de tɔk in yon. So wi nɔ no wich wan na di rayt tin. Yu no, ɛvribɔdi de tɔk. So wi nɔ no wich wan we na di trut, wich wan we na di lay. So if wi ebul fɔ si ECSL staff dɛn, ɛn wi go tray fɔ tɔk to dɛn. Bɔt siriɔs ishu de ya. Siriɔs ishu de na Susan's Bay, na di polis post, as una si. Siriɔs ishu de na Susan's Bay, na di Kotoko Wharf Police Post. Ɔfisa, na una de tif. Ɔfisa, na una de tif. Ɔfisa, na una de tif. I wan go insay, lɛ go insay, kam in. Let's see. Na di exact tin a si to pipul dɛn. Wetin de apin? Na tu man dɛn dɔn go insay papia. Ɔda tu man dɛn de go insay so. What happen inside this country? What happen inside this country? Na peace we want. We no first, na peace we want. Wi dɔn de na Susan's Bay, bɔt wi nɔ ebul fɔ si ɛni ECSL staf, at least fɔ mek wi ebul tɔk to am relating di allegations dɛn we di pipul dɛn de mek. Dɛn wi nɔ ebul fɔ si ilɛkshɔn observers dɛn as wɛl. A bin si wan pɔsin arawnd, bɔt a nɔ si am igen. A nɔ ebul fɔ si ilɛkshɔn observers dɛn, at least fɔ ebul tɔk to dɛn. Di allegations dɛn we di pipul dɛn de mek agens wan polisman se i gɛt tri Ghana Must Go bag we gɛt balɔt pepa dɛn, yu no. So wi nɔ ebul fɔ gɛt ɛnibɔdi fɔ tɔk to di ECSL say, ɛn wi op se di allegations we di pipul dɛn de mek nɔto tru. Bikɔs na allegation, there is no proof. Wi nɔ gɛt pruf ɔf di allegation. Bɔt wi go kam lɛf na Susan's Bay jɔs naw ɛn go na ɔda sɛnta. So wi go sho una bak aw di bak de apin. Bɔt Susan's Bay de ɔganayz at di momɛnt. So wi op se ECSL go kam ya so ɛn kam ɔganayz di pipul dɛn, so di pipul dɛn go ebul fɔ vot. Bikɔs di tɛm rayt naw na 9 minits to 3 p.m. Ɛn wi de op se ɛvri Sierra Leonean we bin rɛjista fɔ ebul fɔ vot. So if di pipul dɛn de, at least una si di krawd, most ɔf dɛn de tɔk se dɛn nɔ ebul fɔ vot yet. So wi de pre fɔ lɛ ECSL kam ɛn ɔganayz ya, so di pipul dɛn go ebul fɔ vot. Bikɔs di allegations we di pipul dɛn de mek agens ECSL, wi bin rili op fɔ tɔk to ɛni staf ɔf ECSL abawt di allegations, bɔt wi nɔ ebul gɛt nobɔdi. So di allegation, wi nɔ go apruv di allegations. Ɛn na allegation, so wi nɔ no wɛda na tru ɔ nɔt. Bikɔs wi nɔ ebul fɔ si di Ghana Must Go we dɛn tɔk abawt. So una kɔntinyu fɔ ste na Sierra Network as wi de kam go fɛn anɔda say bak na di kɔntri ɔ anɔda say na Freetown, we go sho una aw di polling day de go ɔn. Una nɔ fɔgɛt fɔ de sɔpɔt Sierra Network wit stars dɛn. As una de si di wok we wi de du fɔ una, i rili nɔ izi. So una go de sɔpɔt wi wit stars dɛn. Dis layv, wi nɔ si ɛnibɔdi sɔpɔt wi wit stars dɛn. So wi de bring di cut down of this live coverage. Na so wi de tek lɛf una na Susan's Bay as wi de go anɔda say igen ɛn bring una di live coverage ɔf wetin de apin de. So wi want fɔ tɛl una tɛnki we dɔn de wit wi na Sierra Network, ɛn una kɔntinyu fɔ ste as wi de bring una difrɛn happenings dɛn on the elections day. Tide na June 24, 2023, as Sierra Leoneans dɛn de awt fɔ exercise dɛn democratic right fɔ vot, fɔ chuz dɛn leaders dɛn fɔ di nɛks 5 years. So una kɔntinyu fɔ ste na Sierra Network as wi go kam bak jɔs naw.